Aha izooba ry'Orwakabiri, ekyaro kya Kihongerwa nakyo kikateera akaruuru nk'ebyaro ebindi omu Uganda ahi Kahwa Charles otwire ari omu ntebe yaihireyo oburuuru 200 reero Samuel Akuguzibwe akaihayo oburuuru 308. Bwanyima ya Kuguzibwe okusinga Kahwa, Kahwa ashaziremu yaita omuhanda gw'abataka ogu Akuguzibwe nawe arikurabamu nikwo kwirukangira omu ofiisi ya rdc reero bakeeta embaju zombi. Omu mutima omurungi. Akaruru twakamara kurungi, twaija twajaguza kurungi hanu n'abataka, obwire bwahika abataka baataaha. Nyenkyakara naimuka kurungi, nayeteekaniza, nagenda ha murimo kukora. Hati saaha mwenda aho ningaruka omu maka gange, kuhika hanu naija kushanga omuhanda gukozire ki? Bagutairemu sengenge. Hati naaba nimpika hanu, naguruka naraba hanu, nagenda muka, naihayo akadomora k'amafuta. Hati mbwenu ninjya kugaruka kunu ha murimo niho chairman yaiziire naguza kunteera hanu n'omwigo nateeramu akadomora k'amafuta. Hati niho haiziire banu batabani be na bahara be twatandika kushobororangana kubakaguza omuhanda ahabwaki bagwisiire. Ahi tuhikire omu mwanya ogu tushangire abatuura na chairman waabo otoorainwe bataine ah'okuraba kandi we ogwitsire naagira ngu akomire eitaka rye. Habwa security purpose nocwamu rizinga eitaka ryange habwensonga omu system ndugiremu hati abaana nibaija kunsigamu bonka hati kandi rizinga eitaka ryange nukwo ebisoro ebinatekamu bibe safe nikyo nakozire tinkatahaga mwitaka ryoona ryoona rya government nkoze mu compound. Gunu omuhanda gumazireho emyaka enyakuli hansi y'emyaka kikumi ogu chairman Kahwa kuja kuruga Kyarwetaba kuija hanu omuhanda gunu guroho. Na muzeeyi muka na muzeeyi muka na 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 Abel omuhanda gunu nibagumanya gumazire obwire guroho nyowe hanu nakahikyaho emyaka asatu n'esatu omuhanda gunu ningurabamu guroho chairman ogu nitukoragana kurungi kyonka ijo eri mukwezi kwa kataano namaze kurya akaruuru hali haroho akahanda ka short cut eruguru hati akahanda ako chairman yangamba ha mihanda ebiri oteho gumu osigazeho omuhanda ogu gumu. Abatuura nibagira ngu omuhanda ogu gumazire emyaka erikurenga nkaaga ngu kandi na kaahwa kagushangaho. Nigurugirira aha bitebe, nigureetwaho guti hanu, guti hati obu guhika hari, obu gwahikaga omu ruguudo hari, gugaruka gukwata hari guraba omu zigati ya chairman, gugenda omwa chairman Kasuku n'abataka nibagumanya abatakafiire abaroho. Winnie Kyakuhiire ori omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti ya Kyegegwa yaaragiira Kahwa kwigura omuhanda aratakarengyera eriizooba, eki Kahwa yaahakanisa. Toshemereire kuba noozibira abantu ba Ruhanga kurabaho. Noogurekaho nawe hati nyowe owaitu hariho emihanda neeraba omu itaka ryaitu. Hati nikimanyisa ngu okome abantu oteho shengyengye abantu ba Ruhanga batarabaho batagyenda. Kashi iwe iwe nooza kuraba nkahi? Hati shi kandi iwe nooza kuraba nkahi? Nibwo omuhanda gwaba guri agw'abantu, murekye abantu bagurabeho. Wakyetegyereza? Toshemereire kuba nookwata ebiti okakingira abantu. Abantu boona enkumi n'enkumi nibarakozesa omuhanda ogwo, nibaraba omu itaka ryawe nibaraba. Hariho omusaija akazina ekizina ngu akaruru katakora ki? Katatwahura. Ebi byona bibaireho chairman obu muba nimufukaana, abafukaana babiri hariho omwe ogira ota? Ou barikwikarira. Gashakwa Philip Murangira.